Herkese selamlar. Bir önceki videoda izlediğiniz gibi arızam kornanın çalmaması. Bütün kontrolleri yaptıktan sonra arızanın silecek kolundaki pimlerden olduğunu anladım. Sizlerde de böyle bir arıza olursa buraya da bakabilirsiniz. Silecek kolunu sökmek için ilk önce direksiyon arkasında bulunan plastiği söküyoruz. Alt tarafta bulunan 20 mm Torx uçlu vidaları çıkartalım. Bu arada destek için kanala abone olmayı unutmayınız. Vidalarımızı söktükten sonra plastiği birbirinden ayırıyoruz. Direksiyonu aşağı yukarı yaparak daha rahat ayırabilirsiniz. Silecek kolunun detaylı söküm videosu kanalda mevcut. Kolu çıkarmak için üstte bulunan tırnağa bastırıyoruz. Ardından altta bulunan tırnağı aşağı doğru çekerek yerinden kurtarıyoruz. Böylelikle silecek kolu boşa çıkmış oluyor. Direksiyonu sağa doğru döndürüyoruz. Silecek kolu üzerinde bulunan yeşil soketi ince tornavida yardımıyla söküyoruz. Herhangi bir tırnağı yoktur. Direkt çıkacaktır. Silecek kolunu biraz daha çekerek rahat bir şekilde çalışabiliriz. Gösterdiğim pimler kornanın devresini tamamlayan pimlerdir. Pimlerin diğer ucu kablo ile birlikte direksiyonumuzda bulunan korna tuşuna bağlıdır. Bu pimler zamanla içeri doğru baskı yaparak silecek kolunda bulunan karşılığına denk gelmiyor ve haliyle korna çalışmıyor. Pimleri hafif hamlelerle öne doğru kastırıyorum. Eğer ki fazla yüklenirsek pimler kırılabilir. Bundan dolayı fazla güç uygulamayın. Burada da silecek kolundaki karşılığını göstermeye çalışıyorum. Pimleri öne çıkardığımıza göre geri toplayabiliriz. Geri toplama işlemi yaparken silecek kolunu yerine yerleştirmeden yeşil soketi takıp sonra yerine yerleştirin. Ben burada ilk önce komple takıyorum ve tekrardan geri söküyorum. Bunu yapma amacım alttaki tırnağı detaylı bir şekilde göstermek içindir. Burada gösterdiğim alt tırnak. Aşağı doğru çekip silecek kolunu çekiyorsunuz.
Plastikleri birbirine birleştirelim. Yine bu işlemi yaparken de direksiyonu aşağı yukarı yapalım. Daha rahat olacaktır. Son olarak vidalarımızı yerine yerleştirip sıkalım. Böyle arızaların birçok nedeni olabiliyor. Fakat hiç düşünmediğimiz yerden çıkıyor. Bu da böyle bir arızaydı. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Başka araç ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.